Agparinto mong tayo. Kararag ti kinakatalik. Diyos, aman nakabalin amin, kinagnanayon nga apo, bigbigen mi, anap na niyaman, ti kinaman nga asim kada kami, kinaminen mi, asipapakumbaba, dagiti pagkasapulan mi. Ikarimi, ti panagtalik ni Kenka, ken iti tunggal maysa. Iti sigagagaranakem, sungbatan mi, ti ayab mo, nga agbalin nga adalan, babaen, ti panangmulimi, iti biyag mi, ama itulad ken Kristo. Ammomi aday ito'y nga ayab mo, kalikaguman na nga agbalin kami akatalek mo, kadagiti parabor mo. Kas katalek mo, awaten mi anap na niyaman dagiti parabor mo, ipateg keno sa rin mi ida, tinainsiriban awagas. Iburay mi ida asi ayat kadagiti pada mi a tao, ket isubli mi ida ang makaayayo ken ka. Ikumit mi dagiti bagbagimi, iti agtultuloy apan nakatubay mi, kas katalek mo. Kas tamet ten, nga kagumaan mi nga awisen, dagiti daduma nga agbalin akatalek mo. O Diyos, sa man nakabalin amin, kinagnanayon nga apo, dawaten mi, takas ti panangirugim, dayto nasaya at akananakem kada kami. Itong palmometlaeng ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Apo San Jose, ken Apo Santa Maria, anang italkan ti Diyos, ti bugbugto nga anak na. Agtugaw tayo. May palagi pakabsat, nga noomunek tayo dito simbaan nga balay ti Apo, ken lugar a pagkararagan, may isa a lugar a nasantuan, rumbeng harod a marespetar, babaen tintay panagidep kadagiti cellphones tayo, tapno may pamaysa tayo, ti intay panagdaydayaw iti Apo. Agarwat tayo kuma ti disente, a may kanatad ti imatang ti Diyos. Saan kuma a naka-sleeveless, nakiti nga bado, fitted, nakasando, nakabackless, craft top, miniskirt, kenamin nga saan ang maiparbeng abado. Agyaman kami Apo, ti kooperasyon nyo. Naimbag, abigat tayo amin kakabsat. Dagiti intentions, anaawat iti daytoy amisa. Misa pagyaman ngayon datong dagiti sumaganad, Alan Pasis and family, Mr. and Mrs. Eddie and Joseph Suknet and family, Normita Venus and family, Mr. and Mrs. Renel Yaneza and family, Jojo and LG Campos, Dominga Sanchez and family, Maria Crisana, Roger Hill, Osana Hill and family. Thanksgiving and special intentions, naggapo kadagiti sumaganad. Dane Yaneza, Winfred and Marieta Pastores and family, El Mayled and family, naggapo iti may sa akabsat. Jodeline Barbon. Panay kakaasi ti kararwa dagiti sumaganad. Santiago Paingan Sr., Paula Paingan, Efren Paingan, Magdalena Santiago. Gina Bisquera, Ruel, ken Florante Benauro, ken amin namin minatay ti familia Benauro. Bonifacio Sr. Cabang, Maria, Bonifacio Jr., Gilbert Cabang, Constantino Acosta, Josefina Acosta, Angelita Chera, Remedios Pariñas, ken Benjamin Pariñas. Nenet Dadong, ken Concepcion Ballesteros. Santos Valeriano, Manuela ken Gregorio Sanchez. Albino Pilarta Sr., Feliza Nelson Pilarta. Novelita Casigay, Nove Casigay, Marites Pilarta. Marieta Perlas Bañez. Rodolfo Francisca ken May Benicta. Alfredo Sanchez, Kulas, Soledad Sanchez, ken namin minatay ti familia Sanchez. Alejandro Pilar, Placida Pilar, Alejo Pilar, ken namin minatay ti familia Pilar ken Ardaniel.
Simeon Pilar Prudencia, Brian Kendolfo Pilar, ken namin minatay ti Familia Pilar. Rodrigo Barrera, Leonila ken Rodeline Barrera. Junel Pilar, Jesus ken Adela Pilar. Domingo Cabaya, Marcela Cabaya. Demetrio Viring Sanchez. Baldomero Bersalona, Hilaria Bolaños, Hilaria Bersalona, ken namin minatay ti Familia Bersalona. Misa Gloria Paracada, Berlin Pilarta, Mark Pilarta, ken Peter John Villastiki. Ita, makita tayo ni Jesus iti bileg iti panangagas na. Saan na kayo tasawen nga agasan na aming agsakit? Ngem, ipakita na nga kayat ni Apo Diyos, adag iti tattao, ket napigsa, ken nasalunat. Dayta ti kayat tasawen ti mga agasan, wen no mapaimbag. Kayat na, agbalin tayo akas ken kuana, si bubukel a tao, nasayaat, ken nasalunat. Saan laing at pisikal abanag, ngem amin aminen. Tadayta tigapo iti kinabuslon, ti panangdaydayaw tayo ken Apo Diyos, akalanglangana. Intay nga rodawaten ken ni Apo Jesus, iti dayto a misa, tapno pagbalinen na tayo, anasalukag ken nasalunat. Ti ag-sponsor ti misa tayo, ket dakiti Catholic Women's League, ken isudapayan ti mangidaolo ti panagkanta. Tumakder tayo para itikanta apang lukat. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumamit ken. Kapsat, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, ket idaton tayo ida iti Apo, agdawat tayo ti pamakawan. Agkompesara, iti Diyos sa man nakabali namin, ken kada kayo met kapsat, na siya nakabasula, iti panunot sa aramid ken liway ko. Basol ko unay. Isong agpakpakaasi aken Santa Maria nga agnanayo na Birhen. Kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi na kuma, ihapo tayo a Diyos. Kaasya na tay kumati man nakabali na Diyos, ket kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayo.
Amen. Kaasya na kami.
umararag tayo. Ipaay mo kadi o Apo ket Diyos mi, ada kami agdaydayaw kam ken ka, iti amin nga isip mi, ken ay ayaten mi dagiti amin na tattao iti umiso a panagayat. Gapu ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Dahito may basa na daw libro ni Deuteronomio. Ibagakto kadakwada, isauda, kit ibagadan to met kadagiti tao ti amin nga ibilin. Inuna ni Moises kadagiti tao. Kaun na kayto kadagiti propeta kas kanyak akailyan niyo. Masapul nga agtulnog kayo kadakwada. Idaydingal daw a panag-uumungyo kadagiti jay bantay Sinai. Impakpakasiyo adiyo kumamangegen nga agsao ti Apo. Ken makita yo ti Apoy amangan numatay kayo. Kinunangarod kanyak ti Apo. Kasaya at tidawat da. Mangibaunak to kadagiti propeta kasken ka ngagtaod kadakwada. Pagakto kadakwada iti isauda, ket ibagadan tumet kadagiti tao iti amin nga ibilin. No agsao ti maysa propeta itinagan ko, dusaek ti siya sino man adi agtulnog ken kuana. No adda propeta adyak binilin ang mangipakaammo iti mensahe tinagan ko. Kasapol ang mapapatay gapu ti naramid. Kastamet ti maramid kadagiti siya sino man a propeta ngagsao tinagan dagiti Diyos. Isao ti Apo. Ita nga aldaw, degen yu ti bagana, saan kayo nga agsuksukit. Umay kayo, ket idaydayaw tayo ti Apo. Ipaayan tayo iti naragsak adir iti batu amang mangsalaknib, ken mangisalakan kada tayo. Tumatag tayo itsangwanan na ket agyaman tayo. Agkanta tayo asiraragsak kadagiti pagdaydayaw ken kuana. Umay kayo agparintumeng tayo iti sakaanan na, ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrukbab tayo iti Apo anamarswa kada tayo. Isu ti Dios tayo, datayo ti tattao na, ti arban nga aywanan na. Itang aldaw denggenyo iti bagana, saan kayo nga agsuksukir, akas iti naramid dagiti ammayo iday meriba. Wen, tiday di aldaw akadada iti letang iday masa, sinuot dak sadyay ket pinadasdak. Dinto anakita da iti naramid ko nga agpaay kadakwada. Ito'y may basa na daw ti munasurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Asikaswen ti awan asawa na babae, dagiti aramid ti Diyos, kaputa kayat na mapasanto ti bagi ken espiritu na. Kaya't kung awan kuma ti pakaringguran niyo, asikaswen ti awan asawa na, dagiti banag, may papan iti Apo, kaputa kayat na nga ayawen ti Apo. E masikaswen ti adda asawa na lalaki, dagiti banag ilubong, kaputa ti kayat na nga aywen ti asawa na. Iti kasta, mabingbingay ti kapanunutan na. Asikaswen met ti awan asawa na babae, wenno ti balasang dagiti aramid ti Diyos. Kaputa kayat na mapasanto ti bagi ken espiritu na. Yemno adda asawa nan,
tamingin na dagiti bambanag dito'y lubong, kaputa kayat na paragsaken ti asawan. Ipagbagak na ito'y, akayat kayo at tulungan. Awan tirantak ang mangiparit ti panangasawa yo. Kaya't tuket di nga aramiden niyo, kinaikalentagan, kenrumbeng, ket ipampamaysayo itagserbi itiap. Isa o tiap. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti may basa na adaw itinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Timteng da Jesus ken dagiti pasurot na iti ili a Capernaum. Iti aldaw a panaginana na panangisuro ni Jesus iti sinagoga. Nangisuro akas may nga daan turay, ket nasdaaw dagiti nagdengeg, kasaan akas kadagiti mamestro iti linteg. Pagamuan, simrek iti sinagoga ti maysa a lalaki, alinuganan ti dakes nga espiritu. Anya ti gagaram kada kami, Jesus at taga Nazaret, inyikis na, imay kakadiamang dadail kada kami. Amamu ka, sika tinasantuan nga imbaon ti Diyos. Agulimet ka, intubngar ni Jesus iti dakes nga espiritu. Rumuar ka iti dayta a tao. Idakes nga espiritu pinagkuyogyeg na ti lalaki. Imkis iti napigsa ket rimuar ken kuana. Nasdaaw dagiti tao. Anya daytoy nagsisinaludsod da. May sakadi abaro, apanursuro. Kas may nga daan turay, bilin na oray pa'y dagiti dakes ng espiritu, katagtong palda, ken kuana. Dagos ang nagtinamag ni Jesus, iti amin asuli ti Galilea. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kita pa'y gayam nga Domingo ket National Bible Sunday. So ngayon to nagawid kayo, imabalin nyo nga aramiden. Pirukan nyo di Bibliayo, yan na nga ta. Ket lukatan nyo, asa kayo, yan naman napaset na. Ket kalpasan na, ang panunutan nyo, binasa yo, mabalin nyo pa'y nga, agapan. Ken nasantuan na Bibliayo. Ken kang runaan na akan nun niya, dayoy, mariknam nga, ibagbaga ni Apo, Jesus ken ka, ket isuti aramidem. Ada jiti may isang mabalin nyo nga aramiden. Ado pa'y ada gitay pakaaramatan tayo, itinasanto na Biblia,
nga mahaan ko ma nga occasional laeng nga luluktan ti Biblia na mabalin ko ma inaldaw. Ang nga masapol nga basaeb nga tinakadado nga paset na kadi inotem basbasaen. At tagayam nga awen kadagiti ordinary Sundays tayo ket ti ebanghelyo tayo gapu iti ebanghelyo nga insurat ni San Marcos. Mabaling nga taray jay. Nga aramiden nyo pa'y. Manipod jay first chapter iti Marcos, ti inaldaw, mabalin nga basa kayo. Dagiti paset na. Makayayo, makaliwliwa, makapalag-an tirik na, kan mangited, kada tayo iti silaw, iti panagbiag. Na may sasaludsod ko, ang kantaan tayo, dajay isaom, isot, silaw ti, dalan ko. So, dajay, ikang kantaan nyo? Isaom, niya dajay. Isot, silaw ti dalan ko. Ang naagturong, iti kinapudno, taludsod. Naggapuan na, manipod iti na santo na Biblia, dayjay nga kanta. Ha? Choir. Ya? Ang kantain nyo, diyam mo. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Paggapuan na dayjay, iti na santo na Biblia. Ha? Naggapuan na? Salmo. Manipod iti Salmo. Mano nga chapters iti libro ti Salmo. Very good. 150. Sino kada kayo pa iti mangbasbasa iti Salmo? Thank you. Ano? Ni ma'am. Da kayo, ado nga takada kayo. Nakapimpintas. Tamay sa dito nga, saan lang nga daniyo, no di kanta. Himno. Na duma-duma pa iti tema na, kakabsat. Padasin nyo, apasain. Kung numapan kayo kadagiti bookstores nga the religious area na makabirok kayo dagiti man kasla stampita, wano tarheta, nga naglaon ni dyan tinaduma-duma nga tema, dagiti salmo. Katangin nyo rin jay, taaramatan nyo, no malidliray ka, no agsangsangit ka, no agbukbuteng ka, no maragragsakan ka, no kayat mo tegyaman, no kayat mo iti pudpud no nga balikas, iti panagdaydayaw ka ni Apo Diyos. Adda, nga itid na kada kayo, dahi nga tema, kat adda di salmo dagi jay. No advertisement la ang daytoy, karabsat. Kaya nadabasit na adalyo, 150 ti kapitulo, ano chapters ti Salmo. Diyan kang gantahan tayong malulutan nga, isaom, isot silaw ti dalan ko, naggapo iti libro ti Salmo. Kadayjay nga chapter na ket iso iti kaatiddagan nga chapter iti Salmo. Biro kanyon ton. Kaya nga ibagayitan. No, ada assignment yo. Ala, may panggap iti turay ni Apo Jesus. Dayta ti kayat ko nga ibaga ita kada kayo. Palagip yu pa'y ididamo ti umay ni Pope Francis dito'y Pilipinas 2018. Napno tayo iti na espirituan apan nakabsog. Maragragsakan tayo. Kapuenta, we are so privileged to be visited by the Vicar of Christ. Ipan nakabagi ni Kristo dito'y daga, kaiso ni Santo Papa. Imay anang idahanon nga rod iti na imbagadamag. Namang ted kada tayo iti panagnamnama, iti pudpud no akkaasi, yan pan nakipagrik na, yan ayat ni Apo Diyos, iti biyag tayo a Pilipino. No malagipyo pa'y, no saan kay man nga mismo nga nakapan, na naki-attender kadagiti mismisa ni Santo Papa di Manila, kastamat iti Cebu. Kat nabuyayo lang iti TV, uray lang na di panag-isisam na. Kan iti awan bannog na nga panagtakder, nga mangipaay iti bendisyon kadagiti malabsan na.
ken kadagiti agdengdengeg ken kuana nagdakkel daytan apakakitaan nga iso daytoy nga Santo Papa wenno daytoy nga Santo Papa ket pan nakabagi ti Dios ditoy daga addaan iti turay bilag wenno otoridad ana ibinggas iti biyag na dayta ni Santo Papa. Ket no kasta ti panagkita tayo ken ni Santo Papa, tinangited ken kuana ti bilag ken turay, saan ket din nga adda, nga oray tayo agpigerger, no makita tayo kuma isona, kadagiti na duma-duma, nga pakapadasan ken pakariknaan tayo, idaytoy addaan ti turay ken bilag, kada tayo. Daytaman iti pampanunutan tayo ita, na sa magmamano abambanag nga kayat kong ibingay. Umuna, tinapudno aturay. Anya tinapudno aturay, isuday to'y kakabsat tigalad, tipudno a lider. Amang iturong kadagiti tao, itinatalingan nakapya, ken naragsak, a panagbiag. Iraman tayo dito iti pudno anarangay a panagbiag. Ni Jesus, dayta nga inladawan ni San Mateo wano ni San Marcos akas pudpudno nga napudno nga agturay adaan iti turay ket bilinan na pay dagiti dakes nga espiritu ket agtungpal daken kuana mabigbig tayo ni Kristo akas agturay kakabsat kaputa ammo na ti pudno ket ibingay na ti pudno. Palagip yun na ito'y sinaludsod pa ni Pilato kan kuana, ni Herodes kan kuana, pudno, anya ti pudno. Anya ngamin ti pudno, may salaeng ti pudno. Ipanakay salakan, ngayon sagot na, babaen iti daydi ipapatay na iti krus. Kasta kuma tiladawan ti pudno, a Pangulo kanagturay. Tinapudno aturay, adawen na, tibilag na, manipod iti krus ni Kristo. So saan tayo makita nga adda pa nakaisalakan? Kadagiti agturay tayo, ay pat nakaisalakan, ang kung asasaon tinaindagaan, kasalakan, no di di, no iturong da tayo, iti panakaisalakan, kalpasan iti dayto nga biyag, di siya sino man nga agturay tayo, napudno, daytang agturay. Ti may kadwa, tayo man iti dakes nga espiritu nga pukpukaw ken limugan iti maysa nga tao iti ebanghelyo. Iti dakes nga espiritu kabalintay pay nga naganen so dayta ni Satanas kuno imbaon ni Satanas. Addaan met iti turay. Ngamin nakita tayo kinabawilan na ka dinadael ti biag daydi tao daydi lalaki. Addaan iti bilag. Pabalin na amandaran, iaramidan ti tao. Luganan na ti tao, katagtaeng iti uneg na. Impluensyaan na ti panunot ken puso dayta nga tao. Bibinagan na ti sirib, mapukawan ti sentido, mapukaw ti simbang, ti panunot, ti tao, alinuganan ti demonyo. Nakabsat ko, aminan tayo man uno saan. Damat dagiti sagpaminsan nga lumuglugan idakes nga espiritu itunggal may sakada tayo. Aminan tayo kumadayta. Oray no di mo aminan, aman, apay. Ilulugan ti dakes nga espiritu ket saan lang nga kas itirigiti makitkita tayo adda dagiti agay-ayab kanyak. No dat dumarabrabi, kasla nakabupoteng gumabayan. Agik-ikis, bulbuligaw-gaw, agpaspasikil. Di tao, agbaspasawang, nakalalas ti agawon diyang iwat na. Kaya din nga paksyatat yadakis nga espiritu. Abang ila nga ta, kinadas kumat. Ya? Agkararag tayo kuna, makipagkararag madagitirat tao. Kamuan o pudpudno nga luganan na yun, tanog kararag kami, agtal naman.
Ikuan warisa kon, agkuyag-yag manen, agpukpukaw manen. Napaksyat ko nga tayo dakes nga espiritu, imulong nga tadagiti tattao kanyak, ipan nakapaksyat na, yakamon. Ngam ti bagbagak ita kada kayo kakabsat, at damat dagiti gundaway, in some ways or the other, in some subtle ways, dagiti nalaglagan, wano, napimpino basit, marik na tayo nga adamat lumuglugan nga dakes kada tayo papasamak dayta kakabsat ko ngam adda limitasyon ti turay ken bilag ti dakes nga espiritu ta aksyaten daytoy ni Jesus kas iti naramid na iti datoy lalaki nga naluganan iti ebanghelyo. Nilaeng Jesus, timanayon ngamin nga agturay saan a tao. Iamin adumngeg ken saan nga agsukir ken ni Jesus maagasan. Tas iti naluganan, tinangagan tayo nga ebanghelyo. Ore dagiti babasit laeng nga dakes nga sumreg iti biyag tayo. Ibiyag ko, iti biyag mo personal. Tawaten tayo, kani Apo Jesus, napaksyatan na. Apnoy iti kasta, itultuloy tayo, agbalin tayo, akas iti ko na iti introduction iti misa itay, nga at tarigagay ni Apo Diyos, nga agbalin tayo nga sibubukel, agbalin tayo nga nasalunat, saan lang nga iti bagi, di pa iti kararwa, kuno iti pakabuklan, ti may sa tao. Ti may katlo, tay didakas nga espiritu, nagiriryag, idi makita na ni Jesus. Anya ti gagaram kada kami, imay kakadi, amang dadael kada kami. Ammo ti dakas nga espiritu, nga kabailan ni Jesus, apaksyatan ni da, ket ammo da pay ket kunana pay iti ebanghelyo amamo ka sikat ti anak ti Dios uraken ni Jesus tidakas nga aramid kakabsat ket pakakitaan ti kaadda iti dakas nga espiritu iti biag ti tao ngam haan tayo ko mga sa una nga damo nga amin dakes nga espiritu kanyak ang makabailan ni Father nga aksyaten so nga itultuloy ko at agbalin nga dakes ay hanen tulungan tayo mat at ibagbagi tayo et ko sa una ang nga tijikas iti kadakes wano kadagsen iti limugan kadagitoy di pay gedi mabalin pay mat ako naan tayo the dark side, kuno ti nalidem apaset iti biag tayo, ket dayta ti lumuglugan, ket no daduma sa pawan na, tay kinaimbag iti uneg tayo. Help yourself. Tulungan met ati bagim, tulungak ati bagik, tapno pumanaw. Ket kunada pay kasto pagem ti kunada kakabsat. No nalupoy ka, no adaan ka dagiti marikrik na kasakit itapay met nga makiraid on idakes nga espiritu lumugan ken ka kasla kuma no adda ka gurguram wenno adda manggurgura ken ka makita na iti dakes nga espiritu ket umay ken ka magugustuhan na unay Dajeti kayat unay ti dakas nga espiritu datay adahangan na saya at nga riknam lumugan ken ka madegdegan umilbilagan ti dakas so nga tulungan tay met dagiti bagbagi tayo nga kakabsat ko agpulo ti anyaman adakas nga aramid aksyaten daytoy ni Jesus agpatingga ti panagturay ti dakes. Mangaba, dagiti agtalinaed iti panakabalin, ken panangsalukob ti grasya ni Kristo. Imay kapat,
Awisen na tayo ita ni Apo Jesus ngagbalin nga agturay met. Saan tayo lako mga paiturturayan? Agbalin tayo nga agturay, Pangulo iti pamati. Bayan tayo man at tunggal umay tayo makimisa kakabsat ko. Paksyaten ni Jesus tidakes iti kaunggan tayo. Iti kasta makita ko man, ang mapagtalkan tayo, nga Pangulo, agturay, patakder, iti pamati. Kat kabailan tayo maten, titumulong ken kuana, amang papanaw, kadag iti dakes nga espiritu, iti aglawlaw. When, maaramid tayo daytoy, kaputa, asidag tayo kumaakang ganayon ka ni Apo Jesus. National Bible Sunday ita. Agbalin kumapay mat nga rod, tinasantuan asa o ti Diyos, nga igam tayo, mangpabilag kada tayo, mangpatibker kada tayo akas agturay iti pamati. Tulungan na tayo kuma ti sa o ti Diyos, nga mangited kada tayo iti bilag, agpaay kada iti ado, apan agbalin tay aturayen ti pamati. Sapay kuma, takasta. Iwaragawag tayo ti pamati tayo. Mamati iti Diyos Ama. Aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita ken di makita. Ken iti maymaysa nga ako ani Jesus. Bugtong anak ni Diyos. Nagtao sa Yamat sakbay ti amin at Chep. Diyos sa nagtawad iti Diyos. Silaw ang nagtawad iti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtawad iti napaypayso a Diyos. Nayanak saan anaparso. Diyos sa kasmetaeng iti ama. Et gapu kem kuana naaramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao. Ken gapu iti panakaisalakan tayo. Imulo ka naggapu sa dilangit. Et nangala iti bagina siya ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo et nagbalin na tao. Kastamet anailan sa iti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuok et naitanem. Nagunga rin may katlong aldaw kas palawagen nagiti na santo na sura. Imuli sa dilangit. may kumalena sila daya, nakumukumen na lesbibia kintinatay, at ipagkaryan na din pagpapinggan. Umadya ang Espiritu Santo, Ken bangbangted iti biya. Iso nagtao ni di ama ken iti anak. Ket pagrukbaban Kita'y kayayo, may kinulit di ama kanitana, at nagsao babae ng ipipitas. mati at met iti iglesia may maysa. Santa, Katolika, ken Apostolik. Ipanuyak-yak ko ti may maysa abunya. Apakapakawanan dagiti basbaso. Namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat kumamang tayo iti mapagtalkan na Diyos kadagiti amin, kadagiti tattao, ang makaiyal tayo ti sauna kada tayo, babaen ti pamatalget, ken kinaturay ti pamati. Kuna tayo nga isungbat, agsauka o apo, dumdumngeg to'y adipen mo. Agsauka o apo, dumdumngeg to'y adipen mo. Agpaay kadagiti dadaulo iti simbaan, tapno awaten da kumati sa uti Apo Diyos as ipapakumbaba, ken ikasabada kumakadatayo ken itintero alubong, nga awan buteng ken gakat. Kumararag tayo. Agsauka o Agpaay kadagiti agtalinaed asaan ang makiasawa, para iti pagalian ti Apo Diyos. Dagiti papadi ken religyosos, tapno iti awan pagkurangan na ngayat da, ken Apo Diyos, luktan na kuma kadagiti puspuso da, kadagiti amin na tattao, ken ti kasapulan da, kumararag tayo. agsauka o apo, dumdumngeg to'y adipen.
Agpaay kadagiti mangisasao kadagiti tattao nga wantimek wenno kalintegan tapno saan da kuma ang mapaulimek kadagiti nabileg ken tapno gamulwenda tayo amang ted kadagiti rebbengen ken adadupay akasapulanda kumararag tayo. Agsao ka, o Apo, dumdumngeg to'y adipen. Agpaay kadagiti nakaibaliksan sa uti Diyos nang nangruna kadagiti agad adal may papan iti pamati kadagiti agnayangay nga agkasar kadagiti naganak nga agsagsagana iti panakabunyag dagiti anak da kadagiti agretiro ken mga barwanan iti panagbiagda tapno awaten da asiwawaya iti sao ti Dios umararag tayo. Agsao ka, o Apo, dumdumngeg to'y adipen. Agpaay kada tayo amin nga dayta ditoy tapno ikan na tayo kumadaytoy a misa ti kinawaya ang mangawat asigagagar ken siraragsak ti sao ti Apo Dios nga dumteng kada tayo kumararag tayo. Agsao ka, o Apo, dumdumngeg to'y adipen. Apo a Diyos mi, aramiden na kami anapasnek iti saom, kanagbalin kuma as sibibiyag kada kami, babaen ti bileg ni Jesu-Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Amen. Amin po. Umay. Kumararag kayo kakabsat, tapno dagitoy daton tayo, makayayo da iti Diyos sa maaman na kabalin. Amin. Ya po, awatin na ko nga kinigura, ang kadaytayin mo. At may pahay pa kay daydayawan, ken pa kay gloria ang tinagan na. Kan kastamet na pagimbagan tayo, kendi kadagupan tinisan. Apo iruknoy mi iti altar mo, dagiti daton na pagserbi mi ken ka. Ipaay mo ka da kaasi, taawatem ket pagbalinem ida a sakramento apakay salakanan mi. Kapuken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagitapos puso yo.
agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay may kari ket rumpeng, annong mi ket pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin a tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapon santuan nga Ama, manakabalin ket agnanayon a Diyos. Tabigbigan mi apakaitan o kan da gloriam asika a Diyos a dimatay, saranayem ti tao anay kari amatay. Tay dinaripkanen ti langit, iti managbasol na tao. Impaay mo, tapanangisalakan mo, babaen ti na santo na kinatao ni Apo mi a Heso Kristo. Ket kapu ken Kristo, agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angeles. Isudang agraragsak ngagnanayon itasaklang mo. Ket dawaten mi, tay palubos mo kuma, tay timpuyog mi met tinakurapayatimek mi ket konami. Putno na yapo api ka santo ket sika ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mingarod ngay paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami. Abagi kendara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisakbay ayawat na asi ayat ibagina tapno agtutuo. Nangalay iti tinapay. Nagyaman ken ka. Pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunan. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso amayawat to amay paay, kada kayo. Kastamet akalpasan, day di panang rabiida ng alay iti kalis. Nagyaman manen ken ka. Sana inted, kadagidi disipulos na, ket kinunan. Alaen nyo, ket uminom kay amin, iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro, kenagnanayo na tulag. Iso amay buyat to amay paay, kada kayo. Ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan, dagiti basbason. Aramiden nyo daytoy, apangilaglagip nyo kanya. Ti misteryo ti pamati.
iti ngarod panangilagip mi, iti ipapatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapu ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo amay kari kami ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakiranod iti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kadapo ti iglesyam, anay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Leopoldo nga obispo mi, ken dagiti amin na papadi ken nakonsagraran. Laglagipem pay apo, dagiti kakabsat mi, amat maturog as inanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasip. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, taypaay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayo na biyag, ket makiranod kam to ken kasata na Birhen Maria, nga ina ti Diyos, ken nagasat a Jose nga asawa na. Kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin as santo, isuda ang nakapudno ang nagserbiken ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok, ken mangidaydayaw ken ka. Kapuken Heso Kristo nga anak mo. Kapuken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog ti Espiritu Santo. Iroknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria. Iti agnanayon nga awan ingkana. Datayuan na balakadan, kadagiti makaisala ka na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, nordan tayo ti agkuna. Dawaten mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi. Item kadasi aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ken iti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi iti kinagasat anamnamaen mi. Ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami.
Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagidi apostoles mo. Kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapu kanyak tited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi timingmingam. Nuri kat ti pamati ti iglesia. Ket kasmayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa. Si kangagbiag kanagari iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon pumangadda kada kayo. Ipaay tay ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Spirit. Adtoy ti Kordero ti Diyos, adtoy ni Apo Heso Kristo, ang mangagas kada tayo, nagasat tayo amin nga inawis na iti padayan. Apo, jak may kari, ngumay ka kanya, ngem ti may sanae nga sao, papaimbagton, to'y kararo.
Agparinto mang tayo. Kararag ti may kadwagas sa tatawen ti parokya ti Pidigan. O man nakabalin ken nagnanayon nga ama, naggapuken ka ti biag mi ken amin ako kuami. Napno dagiti puspuso mi itirag o ken panagyaman, gaputan na danon min ti may kadwagas sa tatawen ti kinakristyano mi at agap Pidigan. Si Papa kumbaba kami amang bigbig, asika ti gapu ti panakadanon mi, idaday tuya paset ti panagdadalyasat mi. Kas panagyaman mi, tinaysang sangaya na grasya ken sagot mo, kayat ming ibiyag ti pamati mi, itiwagas an nabunga ken napunno iti kay papanan. Idaton mi, tigimong mi ken ka, tapno nagbalin kam agimong ni Kristo, iti sidong ti simbaan dagiti agkakaaruba. Ikumit mi ti bagbagi mi as sumurot ken ni Kristo, ket sangsang kamay sakam magdalyasat iti dalan ti ayat, kinalinteg ken kinasanto. Ikagumaan mi ti agbyag kas agkakabsat, ket agbalin kam mananakman nakatalek mo, kadagiti narway a parabor mo. Kas tigimong iti dagiti apostoles. Nadyosan nga ina Maria Immaculada Concepcion, sika ti inami a managayat ken manangilala, sika ti kired mi ken mangkibin kada kami nga agturong ken ni Kristo. Tapno ti amin abanag ken naramiden mi, agbalinda alanga ti panagyaman mi ti Dios ken panagserbi iti misyon na. Gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Da kami anataraunan iti parabor apakay salakanan mi, dawaten mi apo, tadaytoy inted mo amang saranay kada kami iti panakailangit mi, dagdagan na kuma adi agresat ipamati mi, kapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Ta maaramid ti may kadwa a collection para kadagiti proyekto ti parokya. Dagiti pakaammo ti parokya, awag ti kasar. Ni Jimbo Urbano, anak da Arnel Urbano ken Jesselyn Anikal at Agalaskig Pidigan, kayat na ikalaysa ni Charmaine Sarmiento, anak da Robin Sarmiento ken Maria Leonora Casimiro at taga Pasig City. Petsa ti kasar, February 28, 2024. Lugar a pagkasaran, San Antonio de Padua Parish, Nasogbo, Batangas. Kalpasan, ti may kadwa a misa, ti alas 9:30 ita ibigat, misa sa Jay Banay. Ti alas 4 ti malem, misa sa Jay Kaotit. Inton February 1, Webes, misa iti Soyo National High School, iti alas 8 ti bigat. Inton February 2, umuna a Biyernes ti bulan, alas 6 ti bigat, misa nga idauluan dagiti apostolado ti Kararag. Iti alas 8, misa nga idauluan ti St. Mary High School. Inton February 3, Sabado, misa sa Jenagirian, iti alas 5 ti malem. Intayo agyaman iti Catholic Women's League ang nag-sponsor ken nangidaolo ti panagkanta ti daytoy a misa. Thank you very much. Anya ti malagipyo iti February 2nd. Amen. Ti February 2nd, itot. Anya ti rambakan tayo iti February 2nd. Ha? Iso ti presentation of the Lord in the temple. Haan? So, dagiti nakaigapuan na no apay nga adda Candelaria. Datoy February 2nd, nga panakay inda ni ubing a Jesus indaton dagiti naganak ken kuan iti templo ket sadyay nakita ni Simeon ditoy nga adda inbalikas ni Simeon nga ni Jesus
silaw kadagiti hentil. Silaw kadagiti Israelita, ken pakay sa lakanan dagiti hentil. Talabit daytati nakaadawan no apay nga Candelaria ti February 2nd. O kadagiti umay makimisa, maawis kayo. Umay makimisa, marami datay tradisyonal nga rito ti panakabendisyon dagiti kandela nga itugotyo. Nga amuan nyo kadia kakabsat akang kanayon nga ti kandela nga mabendisyonan saan nga ananib laeng mapalim mga taa. So digiti, first of all, first and foremost, when you have that blessed candle, you always remember that Jesus, the light of the world, is with you in your home. Nga, ay, awan ti umay nga, manggagamot. Ang gusto na jayon, kakapsat. Nga taa, ani Apo Jesus, papanahon na, tinyaman nga gamod. Tidakas sa tao, ti kaya nasaon ti manggagamod. Haan lang nga dati kung kunayo nga, magic. So, ito na February 2nd, first Friday pa yung mga nairana. Tumakter tayo, kararag tayo. Bendisyon. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin namin na Diyos, iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos.